Awe mi kier anuncia cu gobierno ta trahando riba un areglo nobo di VUT. E areglo aki ta conta pa esnan cu ta traha den sector gubernamental, e ambtenarennan cu ya caba ta den servicio di gobierno, lo por aplica pa e VUT akinan. E VUT ta cuminsa dia 5 di juni, otro siman. E lo tin un duracion di 2 luna. Esey ta un duracion pa esnan cu ta interesa por inscribi y aplica pa e VUT. Durante cu bo aplica pa e VUT, bo por indica ki tempo lo bo kier tuma e VUT. Kiermen, no cu bo tin cu tum'e den 2 luna aki, pero bo tin cu aplica p'e si. Anto, por ehempel, awor bo ta bisa cu bo kier tum'e aki 3 luna, of algo asina. E VUT di gobierno ta un areglo cu nos ta ofrece na empleadonan publico y nos ta enfoca especialmente riba esnan cu tin un edad casi yegando na pensioen of otro cu busca talbes un otro tipo di trabou den sector priva. E ta un suma cu ta paga mensualmente na rason di 90% di bo salario durante e prome aña, 80% e di 2 aña y 70% e di 3 aña. Kiermen, pa 3 aña bo por haya parti di bo salario cu bo tin ultimo di gobierno, mientras bo ta ahusta y bo ta bay den un negoshi nobo, of bo bay traha un otro caminda, of bo ta warda e ora pa bo por tuma bo pensioen. E VUT akinan, awor akinan, e ta un poco mas flexibel cu e otro VUT, nan tambe tin algun aplicacion cu bo por bisa awor akinan si ta posibel, cu no ta posibel den pasado. Importante den tur esaki si ta keda e conseho di hefe di departamento. Pasobra nos como minister, como gobierno, mester por confia cu e hefe di departamento tin un bon bista kico bay pasa den su departamento y pues tin un posicion hopi importante den esaki. Mas importante cu e minister, pasobra e minister mes no tin un voz den ken si y ken no ta haya e VUT. Asina nos tin regla pa politica ta un poco leu di dje. Mi a bisa cu e limitacion cu tabata tin den pasado, cu si ta kaderfuncties, kiermen funciona cu ta funciona halto di organisacion, antes no tabata posibel pa esnan cu tin posicion aki tuma VUT, esey ta bay bira posibel awor aki. Tambe tin un areglo cu lo wordo crea pa esnan cu ta traha den enseñansa, cu tampoco tabata posibel pa haya VUT den pasado, awor akinan den cierto caso excepcional tambe ta posibel. Ta pensa cu nan di personanan cu tin un cierto edad of cantidad di aña di servicio, of cu tin problema cu salud y dor di esey no por funciona. Claro, nos no por bay habri VUT pa tur hende di enseñansa, pasobra ta hopi importante pa nos mantene nos docentenan, cu ta esunnan cu tin cu yuda nos pa nos por educa nos hobennan.